Kudra atak olasın. Yeter adam. Başlasın. Кәдімгі қазақ атамыздан қалған құрақ басын Алла құрасын, малды жанды құрасын деген сияқты әртүрлі маталардың қиындыларын тастамай кәдеге асырып құралған бұл құрақ. Мына құрақтар менің өзім анамнан үйренген, бұны одан 15-20 жыл бұрын. Мына қошқар мүйіз, қазақтың кәдімгі қошқар мүйіз оюы. Бұл аппликация түрінде істелінеді. Қазір мына Кәусар осы құрақпен ойлар тігіп үйреніп жүр. Мына бегім асығаты білән қойнаған боп түйіп тезіктері бар байдаған апырай түсінбеймін осы неге мәңгілік бала болып қалмайды адам есейгенін қандай жаман тамаша жүрегіңді ұстамаса таршылық жан жағыңнан қыстамаса тамаша тамаш емес бірақ та ол бір мезгіл кетпен көрек ұстамаса тамаша тамаш емес бірақ та ол бір мезгіл кетпен көрек ұстамаса тамаша тамаш емес бірақ та ол бір мезгіл кетпе көрек ұстамаса тамаша тамаш емес бірақ та ол бір мезгіл кетпе көрек ұстамаса біз барлығымыз біргеміз біз үйде